דאס איז געווען דעם רבינ'ס גדלות, זיך אפגערעדט זיין קדושה, זיין טהרה, זיין מסירות נפש און צדקה, זיך מוסר נפש געווען צו טיילן פאר יעדן איד, רחמנות געהאט און געגעבן, זיך צוזאמגעבויט חובות פאר אידן און און כל מיני זאכן, אויך זיין גדלות בתורה, מיט זיין קדושה און גרויסקייט אין קבלה, וואס זי האט קיין מעיד אין קבלה מעיד געווען אויף אים. זעליג מרגליות אין ירושלים תצדיק בית האט ער גערעדט מיט די גרעסטע מקובלים און געגעבן א שיעור אין קבלה, א זעלטענע זאך. א גדול, א גדול, תכלית הגדלות וואס איז שייך צו זאגן. עס קען מען משיג זיין דעם רעבן, אבער אבער וואס האב איך געוואלט זאגן, אבער דא אין אמעריקע, דא אין אמעריקע וואס האט אוועקגעשטעלט איז, מיליאנען אידן זענען געקומען קיין אמעריקע און זענען די דורות זענען פארפאלן געווארן. פארוואס? ווייל אמעריקע, אמעריקע האט מען נישט געצווינגען זיך צו שמד'ן, מען האט נישט געצווינגען צו, מען האט נישט געצווינגען גארנישט, freedom, נאר פשוט די דאס, אמעריקע לאכט דיך אויס, קענסט נישט זיין קיין, גאנץ אמעריקע האט געלאכט פון דיר, יעדער, יעדער געווארן זיך צוהאקט פארן לאכן, איז געקומען א איד, דער הייליגער רבי, און און ער האט געזאגט, יעדער קען לאכן, איך לאך צוריק, ווער, מיר זעהן ווער ס'לאכט צום סוף, לאכן לאכט ווער ס'לאכט צום לעצטן. לאכן לאכט ווער ס'לאכט צום לעצט איז יודי דער רבי האט געזאגט זיין פסוק זיין זאל מרומז יודי ואמרתי חי אנכי לעולם אינטערעסאנט דער רבי איז אסאך מרומז דער רבי איז אסאך busy געווען ווי זיין פסוק איז מרומז אין ראשי תיבות אין פסוק איז א פלא'דיגע זאך יודי ואמרתי חי אנכי לעולם לאכן לאכט ווער ס'לאכט צום לעצט מ'האט געלאכט פון אמעריקע געלאכט פון אים געגאנגען אן די שטריימל אין די גאסן מ'האט געלאכט מ'האט נאכגעשריגן מ'האט געצויגן די פאות, ווער לאכט פון וועם? היינט איז געווארן א style פארקערט, יעדער יעדער וויל גיין מיט א שטריימל, אפגעפארן אינגעלייט האבן נישט קיין בארד און פאות, זענען גלאט, clean shaved, אבער דעם שטריימל וויל ער האבן, ס'איז געווארן א pride, שטריימל, דו לאכסט דערפון? ס'איז געווארן א pride, ס'איז געווארן א שטאלץ דער שטריימל, אזוי איז יעדע זאך, יעדע נסיון איז נאר לפי שעה, דאס איז די תירוץ אויף אלע נסיונות, דאס איז פשוט פשט אין פסוק, עס הייסט נאכאמאל אויך זאלסט זאגן. שונא השם אלקיך בדרך דו האסט א הבטחה דו גייסט געווינען די מלחמה, ושבית שביו דו גייסט געפאנגען אפילו עס זעט אויס ווי ער פאנגט, ושבית שביו, זעט אויס ווי ער פאנגט דיך, זאלסט וויסן אז דו פאנגסט אים, ווייל ס'איז אלעס לפי די גאנצע כח הנסיון איז נאר לפי המצב לפי השעה לפי העת, ס'איז ווי א bubble וואס קראכט. די גאנצע תורה פארציילט אזוי, די גאנצע תורה פארציילט אונז ווי ס'איז געווען, ווי פרעה האט געהאט א מפלה, און שפעטער די סיחון ועוג געהאט א מפלה, דאס איז אלעס לימודים וואס משה רבינו האלט אין איין זאגן, זעהסט דאך, משה רבינו האלט אין איין חזר'ן יעצט די אלע צייט, זעהסט דאך סיחון ועוג האט געהאט א מפלה, זעהסט דאך פרעה האט געהאט א מפלה, זעהסט דאך קריעת ים סוף, האסט דאך אלעס געזעהן מיט די אויגן.